ការពុទ្ធសាសនាទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករណាសូមរំលឹកដល់បងកាយក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជយុសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជរងសម្ដេចប្រជាគណៈគ្រប់ឋានានុក្រមនិងប្រធានានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពសក្ការៈដល់ពងពួកខ្ញុំសូមធ្វើសេចក្តីគោរពកិច្ចចំពោះសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបរិស័ទទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលកំពុងតាមដាននិងទស្សនាកម្មវិធីព្រះពុទ្ធសាសនាតាមបណ្ដាញទូរទស្សន៍កម្ពុជា My TV និង CTN នៅព្រឹកនេះចា៎បាទនៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះដែលកម្មវិធីផ្សាយក្រោយព្រឹត្តិការណ៍ជាប្រវត្តិសាស្ត្រនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលមិនធ្លាប់មានពីមុនមកគឺសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិដែលមានបណ្ដាប្រទេសជាង30ចូលរួមដែលកម្ពុជាយើងជាប្រធានក្នុងឆ្នាំនេះហើយបានការទទួលរៀបចំពីអង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីអប់រំនៅកម្ពុជាដែលមានព្រះធម្មសេនាហសិង្ហៃជាប្រធាននៃអង្គការនេះបានដឹកនាំនៅរៀបចំជាមួយគណៈសង្ឃនាយកនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាមោទនភាពទាំងអស់នេះក៏ជាស្នាមប្រហ័សដោយសារតែប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺជាប្រទេសមួយដែលកាន់និងគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាធ្វើឲ្យប្រទេសយើងមានមោទនភាពក្នុងការទទួលភ្ញៀវអន្តរជាតិជាង30ប្រទេសដែលបាននិមន្តនិងចូលរួមនៅពេលនេះកុលបុត្រខ្មែររបស់យើងបានកំពុងតែបញ្ចេញស្នាដៃក្នុងនាមជាកូនខ្មែរកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាបានដើរលើឆាកអន្តរជាតិគឺផ្នែកព្រះពុទ្ធសាសនាយ៉ាងមុតមមនៅលើពិភពលោកចា៎សាធុដោយបានឃើញប្រវត្តិមាននិងវត្តមានប្រសងគ្រប់ព្រះអង្គអិសរាជជនសប្បុរសពុទ្ធបរិស័ទមហាសប្បុរសទាំងអស់បានយាងនឹងនិមន្តមកដល់ในសាលនៃពិធីហើយបន្តិចទៀតនឹងព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដែលជាសមាជិកនៃបណ្ដាប្រទេសនានានឹងយាងនិមន្តមកកាន់អង្គពិធីដោយនេះសូមយាងនិមន្តនិងគោរពអញ្ជើញតាមដានទេសនាដែលមានសកម្មភាពនិងសម្លេងជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅសូមពួកទេវតារក្សាមហាក្សត្រយើងឲ្យបានរុងរឿងដល់ជ័យមង្គលស្រីសួស្ដីយើងខ្ញុំព្រះអង្គសូមជ្រកក្រោមម្លប់ព្រះបារមីនៃព្រះរមដីវង្សសាស្ត្រដៃសាប្រាសាទថ្មគ្រប់គ្រងដែនខ្មែរបុរាណកាលខ្មែរអើយចូលចាំជាងថាតាមសាវតាជាតិខេមរាធ្លាប់តែកើដឹកដីខ្មែរធំទូលំទូលាយផ្សព្វផ្សាយរុងរឿងគេឯងតែងលើកដំកើងដល់ក៏ជាតិយើងចានទុកថាជាច្បងខ្ញុំសូមបង្គំឈ្មោះព្រះធម៌ព្រះសង្ឃបវរទាំងគ្រប់សពរួមជាត្រៃរតន៍គូគោរពជាមលប់ត្រជាក់នៃលោកកាសូមនមស្ការគុណ
ចំពោះលោកស្រីសាស្ត្រាចារ្យនាងខ្ញុំសូមអភ័យទោសជាបន្តទៅទៀតនេះមុននឹងខ្ញុំប្រកាសណានាងខ្ញុំអារាធនានិមន្តព្រះប្រធានគណៈកម្មាធិការសន្តិសិទ្ធិព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិទូព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសណានាងខ្ញុំសូមអារាធនានិមន្តនិងគោរពអញ្ជើញអង្គពិធីទាំងមូលទស្សនានៅវីដេអូឯកសារសូមអារាធនានិមន្តនិងគោរពអញ្ជើញThank you very much. Ladies and gentlemen, before I invite the chairman of this international Buddhist conference to address you, I would like honorable ladies and gentlemen to watch the short videos of this event. Ladies and gentlemen, please enjoy. The Venerable Hak Sing Hai was born on July 7, 1985 in Kampong Thom, the Kingdom of Cambodia. In 1996, he was ordained a Buddhist monk. After graduating from the Buddhist high school in Battambang, he received a scholarship from the government of Myanmar in 2006 to attend the International Theravada Buddhist Missionary University in Rangoon, where he received a bachelor's degree in Buddha Dhamma. In 2010, the Venerable Sing Hai received another academic scholarship from the Khmer Buddhist Educational Association project based in the United States of America to attend the Buddhist University in Sri Lanka, where he received a master's degree in Buddhist studies. Following his dream of developing Cambodian society both harmoniously and peacefully by promoting social values and education through Buddhist teaching, the Venerable Sing Hai founded Buddhism for Education of Cambodia on July 4, 2012. With its headquarters located in Battambang, Buddhism for Education of Cambodia envisions to promote social value and education through Buddhist teaching in order to develop a peaceful and harmonious society. Our mission is to support monastic education and ethical education as well as vocational training to the young generation. Moreover, we provide humanitarian assistance to those who are the most in need through our program. The Youth Education Program offers Buddhist morality training to communities and educational institutions throughout the country. ខ្ញុំគណនាបានយកការទៅច្បាស់អំពីគុណវិទ្យាបៃតានៅពេលដែលយើងបានដឹងពីគុណរបស់លោកហើយតើយើងគួរតែធ្វើការតបស្នងដល់លោករបៀបណាខ្ញុំប្រកាសណាតំណាងឲ្យគ្រូសាស្ត្រទាំងអស់ធ្វើការជៀសវាងនិងធ្វើការកែប្រែហើយនឹងតបស្នងគុណលោកទាំងពីររហូតដល់ថ្ងៃអវសាននៃជីវិត The purpose of the Youth Education Program is to teach Cambodia's youth how to live their lives both peacefully and harmoniously. សូមជំរាបសួរចំពោះទូនីតិដ៏សកម្មរបស់អង្គការពុទ្ធសាសនានៅក្នុងកម្ពុជាដែលជាកិច្ចការតែយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើការរួមចំណែកក្នុងការអប់រំតាមគណៈប្រដៅគឺច្រើនកន្លែងហើយគ្រប់កន្លងទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំកាលណានៅតែមានសំណុំពរសូមឲ្យពលរដ្ឋThe Prisoner Education Program offers Dhamma Talks every Friday to inmates at the Battambang prison compound. The purpose of the Prisoner Education Program is to teach the prisoners through Dhamma Talks and prepare them to better integrate into a cohesive society when they leave prison. The Media Dhamma Talks program offers live Dhamma Talks on radio every day and on television twice weekly. The purpose of the Media Dhamma Talks program is to share Buddhist knowledge and promote social values in Cambodian society. The Children's Sponsorship program is focused on education for orphans and poor children most in need of assistance. ខ្ញុំឈ្មោះស្រីភៀនសូមថ្លែងអំណរគុណដល់អង្គការពអកដែលបានជួយធ្វើលំនៅឋាននិងផ្គត់ផ្គង់ការសិក្សាដល់បងប្អូនខ្ញុំទាំងពីរនាក់ដែលបានបាត់បង់ភាពកក់ក្ដៅពីឪពុកម្ដាយ The Caring for the Poor and Aging program focuses on the poor, disabled and aging. ខ្ញុំកណាឈ្មោះឡាយម៉ៅ
នៅភូមិស្វាយជ្រុំឃុំជ្រៃក៏សូមអរគុណដល់អង្គការពោអកដែលបានជួយឧបត្ថម្ភប្រចាំខែឲ្យខ្ញុំបានចៅរៀនហើយក៏ខ្ញុំសូមជូនពរឲ្យបានសេចក្តីសុខចម្រើនហើយរីកចម្រើនទៅមុខទៀតព្រមទាំងព្រះអង្គដែលជួយស្រាក់ស្រាំរត់ដើរមានថាពេលភ្លៀងខ្យល់រងាក្តៅសូមអរគុណព្រះអង្គហើយព្រមទាំងបងប្អូនដឹកនាំពំយូរមកទាំងអស់ក៏ខ្ញុំសូមអរគុណមិនក៏រំភើបឆ្លាក់ទឹកដីរំភើបណាឬក៏មិនដែរអូហើយក៏ឆ្លាក់ណាឥឡូវលេងកំសត់ហើយមិនមានតែយាយទេមានចៅពីរទៀតហើយនឹងតែគុណក៏នៅតែព្យាយាមមកជួយយាយទៀតដែរមិនថាគឺផ្ទះឲ្យចោលលោកយាយទេមិនភ័យទេនៅតែមកអញ្ចឹងតែមកទៀត The purpose of the Caring for the Poor and Aging program offers humanitarian assistance to alleviate the suffering of marginalized Cambodian citizens. Additionally, BEC strongly promotes monastic education through its close cooperation with the Buddhist University in Battambang, Ungtung Buddhist High School, and Watch Laket Buddhist Primary School. អង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីការអប់រំនៃកម្ពុជាហើយកាត់ពោក៏មានអង្គគ្រូធម្មសេនាហជាងហើយហើយឬហូកុមារដែលជានាយកប្រតិបត្តិបានចូលរួមជុំជ្រែកឧបត្ថម្ភខាងវិស័យពុទ្ធកៈបឋមសិក្សាសហការគ្នាក្នុងការឧបត្ថម្ភដល់សាមណសិស្សដែលបានជាប់ចំណាត់ថ្នាក់ល្អរយៈពេល2ដងក្នុងមួយឆ្នាំឆមាសទី1និងឆមាសទី2ហើយក្នុងនោះក៏មានឧបត្ថម្ភមានបិចសិភៅពិសេសនោះគឺបច្ច័យ4សម្រាប់លើកទឹកចិត្តដល់សាមណសិស្សដែលបានទទួលចំណាត់ថ្នាក់ល្អមិនតែប៉ុណ្ណោះក៏ឧបត្ថម្ភផ្សេងក្រៅអំពីវិស័យពុទ្ធកៈបឋមសិក្សាផងដែរមានអង្គមុងគួយខ្នើយភេសជ្ជៈហើយនឹងផ្សេងទៀតដែលអាចជារឿយសម្រាប់សាមណសិស្សទាំងអស់ដែលសិក្សានៅក្នុងពុទ្ធកៈបឋមសិក្សាវត្តខ្លះដែរនេះ Furthermore, BEC has provided its staff the opportunity to attend professionalization courses and degree-producing programs in Myanmar, Philippines, Sri Lanka, and Thailand. I'm doing an internship with Buddhism for Education of Cambodia to learn about Buddhism and its role in social development and building cohesive societies post-conflict. I've been fortunate to have participated in 3 of the 5 programs: prisoner education, youth education, and Dhamma Talks. And I'm finding how all programs, the 3 that I've witnessed, are indeed building social cohesion in Cambodia. This young Buddhist monk has worked very tirelessly to help the poor, especially in the remote area where their voice extremely heard, like has worked with the propagation of Buddhism, focus on the improvement, especially to educate the youth on the morality. So all these main projects has been implemented by BEC. Through these programs, Buddhism for Education of Cambodia preserves nearly 2,600-year-old Buddhist educational tradition of promoting sustainable peace both domestically and internationally. As such, the Venerable Singhai is invited annually to attend UNESCO-sponsored conferences, Buddhist seminars in Asia, Europe, and most recently, presented a lecture on Buddhist education in social development to graduate and undergraduate students at George Mason University in Virginia, the United States of America. One of BEC's future projects is to construct a $400,000 Buddhist education center in Battambang with the capacity to provide the highest international standards in Buddhist education for up to 600 students. Buddhism for Education of Cambodia would like to take this opportunity to thank our generous contributors and donors. Without their support, BEC would be unable to sustain these very important social programs.
Finally, Buddhism for Education of Cambodia is honored to host the International Buddhist Conference on Buddhist Harmony in AEC, Regional and World Peace in the beautiful Kingdom of Cambodia.ខ្ញុំបកករណានាងខ្ញុំសូមព្រះអនុញ្ញាតនិងអនុញ្ញាតអារាធនានិមន្តព្រះភិក្ខុធម្មសេនាហៈសៀងហៃនាយកប្រតិបត្តិអង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីការអប់រំនៅកម្ពុជានិងជាប្រធានគណៈកម្មាធិការសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិថ្លែងនៅថេរដីកាអំពីរបាយការណ៍សន្និសីទសូមអារាធនានិមន្ត I now would like to invite the Executive Director of Buddhism for Education of Cambodia and the chairman of this very first International Buddhist Conference in the Kingdom of Cambodia for his remarks, Venerable Hak Sieng Hai. គណៈជាបឋមសូមធ្វើកិច្ចនមស្ការពោះជំបីនៃប្រតនត្រ័យសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះមហាសមេធាធិបតីព្រះសង្ឃនាយកនៃបរិជាណាចក្រកម្ពុជាសម្ដេចព្រះពោធិវាំងសម្ដេចព្រះវណ្ណរតសម្ដេចព្រះឧត្តមចរិយាព្រមទាំងសង្ឃនាយកគ្រប់ព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះករុណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបាននិមន្តមកយ៉ាងច្រើនកកថ្ងៃនេះសូមចម្រើនពរឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិដែលបានផ្ដល់កិត្តិយសដ៏ធំធេងសម្រាប់អង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីការអប់រំនៃកម្ពុជាថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់អង្គការអាត្មាភាពក៏ដូចជាក្រុមការងារទាំងអស់ដែលប្រឹងប្រែងអស់ពីកម្លាំងកាយចិត្តរៀបចំនៅព្រឹត្តិការណ៍ដែលយើងថាកម្រមានពាក្យថាកម្រមានមិនមែនបានន័យថាប្រទេសយើងមិនដែលធ្វើនៅព្រឹត្តិការណ៍នេះទេប៉ុន្តែកម្រមានវាតាក់ទងទៅនឹងធនធានមនុស្សតាក់ទងទៅនឹងធនធានថវិកាខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពសូមឆ្លៀតឱកាសនេះរៀបរាប់ពីសាវតានៃការរៀបចំសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិដោយគណៈកូនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានឃើញយើងទាំងអស់គ្នាជាពិសេសព្រះសង្ឃបានទៅប្រជុំនៅប្រទេសដែលការព្រះពុទ្ធសាសនាមាននៅថៃមាននៅភូមាមាននៅស្រីលង្កាមួយឆ្នាំ3-4 ដងគេអញ្ជើញរហូតគេចេញឲ្យរហូតប៉ុន្តែពេលខ្លះគេថាសូមឲ្យប្រទេសកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់តែម្ដងយើងឆ្លើយមិនអាចទេមិនមានលទ្ធភាពទេពេលនោះបេះដូងខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពគឺញាប់ញ័រហើយគិតថាប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងជាប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាសឹងតែ 100% ហេតុមិនដេចត្រឹមតែរឿងរៀបចំសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិមិនអាចធ្វើទៅបានឯកឧត្តមលោកជំទាវសិតតែមានថវិកាសិតតែមានធនធាននិងលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់គឺអាចធ្វើទៅបានមិនជាចំណាយច្រើនទេជាក់ស្ដែងថ្ងៃនេះថ្មីត្បិតអង្គការអាត្មាភាពមិនមានកញ្ចប់ថវិកាផ្ទាល់ខ្លួនអីយ៉ាងណាកាលពីឆ្នាំកន្លងទៅយើងទៅប្រជុំនៅជាមួយគេនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពទៅគេចេញសម្បត្តិចំណោះឲ្យអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងគឺយើងគេចេញឲ្យទាំងអស់ហើយគេដាក់ថាសូមឲ្យគុណចាស់រៀបចំនៅសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិនេះនៅប្រទេសកម្ពុជាសម្រាប់ឆ្នាំ2016នៅពេលនោះខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក្នុងនាមជាព្រះសង្ឃខ្មែរមួយអង្គក្នុងនាមជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹកអាណិតទៅដល់ទឹកដីមាតុភូមិកម្ពុជាដែលធ្លាប់ល្បីរន្ទឺសោះសាយនៃមហាអាណាចក្រកម្ពុជាសម័យមហានគរដ៏ឧត្តមឧត្តមដែលល្បីនៅក្នុងអាស៊ីអាគ្នេយ៍ក៏ដូចជាពិភពលោកហេតុអីក្រំតែសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិមិនហ៊ានទទួលពាក្យថាយល់ព្រមឬក៏អូខេពេលនោះខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពថ្មីបិទតែមិនមានថវិកាអីយ៉ាងណាក៏ទទួលយល់ព្រមដោយអស់ពីដួងចិត្តពេលនោះខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក៏បានជម្រាបប្រាប់ដល់គណៈសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គមានសម្ដេចព្រះពោធិវាំងគណៈគុណចាស់សម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកគ្រប់ព្រះអង្គថាលោកប្អូនធ្វើចោះ
ធ្វើចោះគឺខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពព្រមទាំងក្រុមការងារគឺថាប្រឹងប្រែងអស់ពីលទ្ធភាពយ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងជួបប្រទះនៅបញ្ហាជាច្រើនជាក់ស្ដែងថ្ងៃនេះគឺជាកម្លាំងញើសឈាមរបស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដែលមិនបានសឹងមិនបានសម្រាកប្រឹងទាំងយប់ប្រឹងទាំងថ្ងៃព្រះអង្គខ្លះត្រូវដួលព្រះអង្គខ្លះត្រូវកកខ្យល់យ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងប្រឹងប្រែងអស់ពីសមត្ថភាពហើយក៏អរគុណញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលបានចូលជាចង្ហាន់ព្រះសង្ឃ1រៀល2រៀល3រៀលអីយ៉ាងណាគឺជាកិត្តិយសដ៏ធំធេងសម្រាប់អង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីរៀបចំឲ្យបានស័ក្តិសមបំផុតជាពិសេសគឺនាំមកនៅកិត្តិយសជនជាតិនិងសាសនារបស់យើងក្នុងនោះខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក៏សូមថ្លែងអំណរគុណ Madam Kong from Malaysia who is ញោមជនជាតិ Madam Kong គឺជាម៉ាឡេស៊ីទេប៉ុន្តែហេតុអីក៏គេជួយខ្មែរខ្លាំងម្ល៉េះព្រោះអាត្មាភាពបង្កើតអង្គការគឺគាត់ជួយរហូតគាត់ជាពុទ្ធសាសនិកម៉ាឡេស៊ីប៉ុន្តែគេជួយយើងគឺឲ្យគុណចាស់ធ្វើចោះដើម្បីជាតិនិងសាសនារបស់ព្រះអង្គចាស់ជាកញ្ចប់ថវិកាអីតិចតួចដើម្បីដំណើរការកម្មវិធីដោយញាតិញោមឃើញក្នុងខ្សែអត្ថវីដេអូយ៉ាងណាក៏ដោយក៏អរគុណឧបាសិកាកំលៀងឧបាសិកាវងសុផាន់ហើយក្នុងនោះមានជំទាវមែនរីវុធីដែលគាត់ខំប្រឹងប្រែងជួយដើម្បីជួយជំទាវជាច្រើនថ្ងៃនេះដែលអាត្មាគិតថាមិនដែលស្គាល់ញាតិញោមខ្លះហើយអធិស្ឋានដោយសារកែយើងរៀបថាត្រឹមតែ600នាក់ឬជំទាវ3 4 10នាក់ប៉ុន្តែថាមកមែនទែនគឺហួសពីការរំពឹងទុកហើយនៅនោះអរគុណឧបាសិកាមហាបាសិកានៅពីមុខនេះសុកអ៊ីមដែលគាត់ជួយថ្ងៃស្អែកហ្នឹងគឺយើងមានគណៈគេហៅថាធម្មយាត្រាទៅថ្វាយអង្គមនៅភ្នំឧដុង្គព្រោះយើងធ្លាប់ទៅភូមាយើងធ្លាប់ទៅប្រទេសឥណ្ឌាឥឡូវនេះជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏វិសេសអាត្មាភាពនឹងនាំគណៈប្រតិភូទាំង30ប្រទេសជាងទៅថ្វាយបង្គំនៅណាញោមនៅសក្តិមុនីចេតិយដែលជាប្រជាដីតំណាងប្រទេសកម្ពុជាញាតិញោមណាចង់ចូលរួមជើញទៅទាំងអស់គ្នាឲ្យល្បីល្បើកប្រទេសកម្ពុជាម្ដងមើលជើញឲ្យឯកឧត្តមជំទាវថាជើញទៅខ្លះផងហើយក្នុងនោះអាត្មាភាពសូមថ្លែងអំណរគុណឯកឧត្តមបុត្រកំសៀនដែលជាតំណាងដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ឯកឧត្តមច័ន្ទសុផលអភិបាលខេត្តបាត់ដំបងដែលជាទឹកដីទីស្នាក់ការអង្គការពុទ្ធសាសនានៃការុណីកម្ពុជាសូមឯកឧត្តមលើកក្រោយឈរបន្តិចចុះបងគាត់ជាអភិបាលខេត្តរងសូមអបអរសាទរគាត់បានផ្ដល់កិត្តិយសដ៏ធំធេងណាស់ដើម្បីមកលើកទឹកចិត្តកូនចៅព្រោះកូនចៅនៅយើងថាអញ្ញាធម៌វាជាមេបារបស់យើងនៅខេត្តបាត់ដំបងបងហើយអរគុណញោមជំទាវខៀវស៊ីណាដែលឧបត្ថម្ភអ្នកស្រុកកំពង់ធំថ្ងៃមុនអាត្មាទៅអប់រំមិនដែលញាតិញោមខ្លះអាត្មាសូមនិយាយពុំមិនដែលបាននិយាយវេទិកាអញ្ចឹងឯងដើម្បីញាតិញោមបានយល់ពីការងារព្រះសង្ឃព្រោះមានអ្នកខ្លះក៏ថាព្រះសង្ឃធ្វើកិច្ចការងារជាពិសេសអប់រំបានលុយបានថវិកាហើយបានចំណេញបាទអាត្មាធ្វើឡើង4ឆ្នាំមានតែអាត្មាដើម្បីថារៀបចំកន្លែងដើម្បីអប់រំនោះយើងត្រូវទៅសុំច្បាប់ហើយអាត្មាសូមចម្រើនពរជាពិសេសគឺឯកឧត្តមលោកជំទាវធ្វើយ៉ាងណាសម្រួលដល់អង្គការអាត្មាសម្រួលដល់អង្គការគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គព្រោះដើម្បីចូលទៅអប់រំក្មេងៗបើមិនអញ្ចឹងទេញាតិញោមសាសនាដទៃគេយកអស់ហើយសាសនាដទៃគេបំពាក់បំពន់ក្មេងៗអស់ហើយតែយើងគិតល្មិចទៀតទៅអនាគតប្រទេសកម្ពុជាដូច្នេះព្រះសង្ឃត្រូវតែដើរតួនាទីសំខាន់ដើម្បីអប់រំជាពិសេសនៅតាមសាលាអត់មានប៉ះពាល់នយោបាយនយោបោកអីទេជាពិសេសអាត្មាគឺអប់រំតែសិល5ណាគឺថាសិទ្ធិមនុស្សចង់និយាយថា universal declaration universal គឺចង់និយាយថាធម៌ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឲ្យមនុស្សធ្វើល្អហើយចូលបងមនុស្សធ្វើល្អមានតែតាក់ទងអីរឿងណានៃអាត្មាអត់ប៉ះពាល់អីទេព្រោះពាក្យថាអង្គការគឺយើងបង្កើតនៅក្នុងក្រសួងមហាផ្ទៃដោយទទួលស្គាល់ដោយរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺយើងគេហៅថាឯករាជ្យដូច្នេះគឺសូមសម្រួលជាពិសេសឯកឧត្តមខេត្តបាត់ដំបងគឺថាយើងសហការគ្នាដោយអប់រំនៅពន្ធនាគារខេត្តបាត់ដំបងហ្នឹងគឺយើងរំសុំច្បាប់បានគឺអាត្មាខំប្រឹងប្រែងណាស់ហើយប្រសងទៅតែខ្លួនទៅអត់អីឆាន់ផងសំបីតែទឹកគេមិនឲ្យយកទៅសំបីតែស្អីបន្តិចមិនឲ្យយកទៅចូលខាងក្នុងគឺយើងនៅតែទ្រាំដើម្បីទៅអប់រំក្មេងៗអប់រំតណ្ឌិតនៅក្នុងពន្ធនាគារហ្នឹងណាអញ្ចឹងគឺថាប្រឹងប្រែងណាស់ដើម្បីសង្គមជាតិគឺមិនបានអីទទួលទេពោះបើអាត្មាធ្វើកម្មវិធីអប់រំម្ដងមានតែចំណាយរាប់$100រហូតដល់$1,000 $2,000 $3,000កម្មវិធីធំដុំជាដើមអាត្មាមានការសប្បាយចិត្តឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលម្ដងគឺជំទាវខៀវស៊ីណាជាតាន់តូដែលអាត្មាទៅអប់រំនៅកំពង់ធំបានប្រកេន$1,000ឬ1,500ទេផ្លេចបាត់ពេលនោះក្រុមការងារគ្រប់ព្រះអង្គសឹងសក់ទឹកភ្នែកយើងធ្វើការជិត4ឆ្នាំហើយណាយើងមិនដែលបានម្ដងទេហេតុអីក៏លើកនេះយើងអប់រំតែបន្តិចបានដល់$1,000ជាងព្រោះហ្នឹងគឺជារឿងដែលចាំទុកក្នុងជីវិតព្រោះប៉ុណ្ណឹងអាត្មាមិននិយាយច្រើនទេដោយការនិយាយច្រើនពេលវេលាខ្លីអញ្ចឹងអាត្មាភាពសូមអបាសកាសេសុខុមផងដែរដែលតែងតែគ្រប់គ្រងរហូតមកហើយតាមពិតក៏មានឯកឧត្តមលោកជំទាវចូលរួមជាច្រើនហើយជាពិសេសគឺសម្ដេចព្រះពោធិវាំងគឺព្រះអង្គតែងតែគ្រប់គ្រងរាល់សកម្មភាពហើយតាមដានរហូតតែងតែចង់ជួបក្រុមការងាររបស់អង្គការអាត្មាភាពហើយតែងតែផ្ដល់នៅការលើកទឹកចិត្តហើយនឹង
អាត្មាភាពធ្វើគម្រោងកសាងពុទ្ធមណ្ឌលដែលអប់រំជាបែបអន្តរជាតិផ្សាយទៅកាន់ពិភពលោកនេះគម្រោងជិតតែ$50,000ហើយសម្ដេចថានឹងជួយបន្តតិចតួចចឹង thank you very much and I just want to say a few words in English. I would like to begin by extending a warm welcome to our distinguished guest presenter, moderator, delegate, participant, staff, and voluntary work. Without your presence here today, we would not be able to begin this important journey toward religion, toward regional and world peace. It is also important to recognize our foreign guests who self-finance their trip to be with us here today. To illustrate how we have taken this important first step in this peace-building process, I'm pleased to inform you that we are indeed honored by the presence of over 600 participants from over 20 countries and are well represented by various Cambodian NGO and state institutions. There is perhaps nothing more important in the 21st century than world peace and harmony. The main theme of this year's conference, however, world peace must imply more than the mere absence of violence and conflict. We should be aiming for positive peace where the underlying root causes and conditions of direct structural and cultural violence are addressed. It is within the context of 256 years, 60 years old of Buddha's teaching tradition can help promote sustainable peace and harmony in the world. This is stemmed in the history because the Buddha was venerated as a messenger of peace par excellence. And as expounded by the Buddha, society can only achieve positive peace if its members have peace of mind. And unless there is peace within, peace without will be constantly challenged. This is where investing in the humanity through Buddha's teaching, one can begin the process of cultivating peaceful mind both within and without, as we intend to do during the International Buddhist Conference. Finally, I would like to take this opportunity to thank my colleagues and volunteers who work very, very hard with strong commitment to be ready for this conference, especially our generous contributor and donor. Without their support, BEC will be unable to host this fruitful event. Once again, welcome to the beautiful Kingdom of Cambodia. សូមអរព្រគុណចំពោះធរដីកាប្រកបដោយសារៈសំខាន់ខ្ញុំស្ដាប់បានណាមិនបាច់ប្រែមានគេណាអញ្ជើញទៀតបងអញ្ជើញទៀតអញ្ជើញណាយើងនៅបានបងខ្ញុំកណាឈ្មោះសាំងសមៀនសូមគ្រប់និងសូមក្រតាញ់គុំព្រះអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គខ្ញុំកណាសូមសួរទៅលោកគ្រូគូសុភាពខ្ញុំកណាចង់សួរថាហេតុអ្វីនៅលើពិភពលោកយើងមានភារកម្មរហូតអត់ឈប់ឈរសោះហើយជាពិសេសប្រទេសកម្ពុជាយើងស្ងប់ស្ងាត់បាញ់មួយស្ងាត់បាញ់មួយខ្ញុំឆ្ងល់ដល់ហ្មងហេតុអីបងហើយប្រឹងស្ដាប់ធម៌ប្រឹងរៀនធម៌ប្រឹងធ្វើ meditation ថាឲ្យស្រុកខ្មែរនឹងសន្តិភាពមិនស្ងាត់លឺបាញ់មួយស្ងាត់លឺបាញ់មួយមិនដឹងមិនបានមិនឈប់ហើយរកឃាតករមិនឃើញកណាសូមព្រះអង្គបកស្រាយគុណម្ចាស់មកពីមនុស្សវានៅស្អប់គ្នាយល់ណាហៅមនុស្សនឹងមករៀនធម៌អស់ទៅពេលលែងមានមនុស្សងាប់ហើយងាប់តាមធម្មជាតិណាហ្នឹងហើយរឿងហ្នឹងវាមែនតាមពិតទៅវាមិនមែនតែរឿងនៅស្រុកយើងទេស្រុកណាក៏មាននៅអាមេរិកប្រហែល 2-3 ខែនេះបាញ់គ្នាងាប់នៅសាលានៅតាមផ្លូវតែប្រទេសតែផ្ដាស់ពេញដល់ក្រុងវិញដល់ស្រុកវានោះខ្លាំងជាងយើងទៀតញោមហ៎ហើយសង្គមអញ្ចឹងអាមេរិកវាអ្នកស្រុកប្រទេសវាផលិតអាវុធយកលក់ឲ្យគេហើយវាឲ្យប្រជាជនវាទិញអាវុធការពារខ្លួនឯងដល់វាខឹងវាមិនអីញាតិញោមខំបាញ់គ្នាងាប់តែពីទៅពេញតែក្រុងពេញតែដឹកពេញតែទឹកពេញតែដីហ្នឹងទៅហើយស្រុកយើងនេះមកឲ្យប្រជាជនកាន់កំភ្លើងនេះប៉ុន្តែវានៅតែមានអញ្ចឹងអាហ្នឹងទៅមិនបើមានអញ្ចឹងញាតិញោមអាត្មាមិនដឹងដែរ
តែចេះមួយអាត្មាសុំចិត្តមួយញាតិញោមទាំងអស់គ្នាសុំចិត្តមួយថាយើងភ្លើងវាឆេះហើយដល់យើងយកសាំងទៅជះវារឹតតែម៉េចញាតិញោមវារឹតតែម៉េចវារឹតតែក្តៅដល់វារឹតតែក្តៅវារឹតតែឆេះហើយវាចប់អត់ញាតិញោមវាចប់អត់ចប់ទេចឹងបានយើងគួរមានជំរឿសណាមួយល្អដើម្បីពលុតភ្លើងហ្នឹងហើយខ្ញុំកណាសុំលើកពាក្យសុំពេល2នាទីចុះខ្ញុំកណាលើករឿងមួយរឿងរបស់ព្រះពុទ្ធលោកលើកមកកាលហ្នឹងប្រអិនរៀបចំប្រជុំគណៈរដ្ឋមន្ត្រីរបស់ប្រអិនណានិយាយចុះប៉ិនប្រអិនអត់ទាន់មកទេរដ្ឋមន្ត្រីប្រអិនហ្នឹងអង្គុយជុំវិញតុកអស់ហើយនៅសល់ចំហតុកមួយប្រអិនអត់មានពីណាអង្គុយទេព្រោះប្រអិនត្រូវមកអង្គុយតែតុកហ្នឹងស្រាប់តែអាគាត់មួយណានោះវាមកអួបនួមិនដឹងក្បាលមិនដឹងកទុយមៀតកទ្រីងកត្រាំងវាមកអង្គុយកៅអីរបស់ប្រអិនហ្នឹងញាតិញោមអូថាកូនចៅប្រអិនជេរមកអាននេះឯងមកពីណាអាឈួតអាឡប់អីអញ្ចឹងណាញាតិញោមមកជេរទៅអង្គុយកន្លែងមេខ្លួនឯងហើយដល់អាយៈហ្នឹងដែលមកអង្គុយលើកៅអីរបស់ប្រអិនហ្នឹងឈ្មោះទោសាហារយៈយៈស៊ីចំណែយៈស៊ីកំហឹងជាអាហារកាន់តែជេរកាន់តែសបាយអូសបាយចិត្តឃើញគេជេរឃើញគេខឹងសបាយហ្មងហើយចង់វាកាន់តែរីកទៅកាន់តែស្អាតទៅកាន់តែធំទៅស្រាប់ប្រអិនចូលមកពឹបមិនមានរឿងអីលោឡាពេញសាលហ្នឹងបានកូនចៅហ្នឹងប្រាប់ថាព្រះអង្គអាមួយនេះវាមិនដឹងមកពីណាវាមកអង្គុយកន្លែងព្រះអង្គសុំទោសមែនព្រះអង្គសុំ20ទោសសុំខមាទោសលោកចាស់អត់មានចេតនាទេចូលមកខាងនេះវិញបានប្រអិនថាអើយអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងយើងមានភ្ញៀវពិសេសណាស់អត់ដែលមានពីណាមកអង្គុយកន្លែងហ្នឹងទេទាំងអស់គ្នាម្នាក់យកបាយយកទឹកយកផ្កាយកនំយកនេកមកឲ្យហើយអានេះវាទាស់ចំណីហ៎ញាតិញោមអាមួយនេះវាទាស់ចំណីវាស៊ីអីញាតិញោមអត់ហ៊ានមកខាងនេះទេដូចញាតិញោមមកពីស្មាទោសមកពីស្រុកឆ្ងាយស្រុកស្រែចំការអញ្ចឹងហើយកូននាំឲ្យទៅហូបភីហ្សាអញ្ចឹងណាវាអត់ចូលសោះហ្មងណាអាយៈហ្នឹងវាស៊ីតើលគេខឹងមកវាសបាយដល់គេសរសើរវាមិនវិញញាតិញោមវាទាស់ចំណីវាស៊ីអត់កើតរួមទៅទូចទៅអាយៈហ្នឹងដើរបាត់ទៅចេញបាត់ទៅញាតិញោមមើលអញ្ចឹងអាត្មាត្រឡប់មកវិញថាអញ្ចេះជំងឺក្នុងខ្លួនយើងណាឧទាហរណ៍អ្នកខ្លះឈឺបន្តិចទេប៉ុន្តែមើលទៅអារម្មណ៍មើលទៅអញចិត្តងាប់ហើយមើលទៅមិនយូរទេមើលទៅងាប់លើហើយឆាប់លើហើយទៅបដ ாய் អាហ្នឹងឆាប់ងាប់បដ ாய் មកពីអាជំងឺហ្នឹងដូចយៈមកអង្គុយក្នុងខ្លួនយើងអញ្ចឹងហើយអាភ័យបារម្ភជាមួយនឹងជំងឺហ្នឹងដូចយើងជេរយៈអញ្ចឹងណាអាយៈជំងឺនេះអាហ្នឹងយៈហ្នឹងស៊ីតែចំណីយើងភ័យឯងកាលណាកាន់តែភ័យកាន់តែងាប់ឆាប់ហ្មងញាតិញោមអាហ្នឹងថ្មត្រឡប់មកវិញថាវិធីសាស្ត្រដែលប្រអិនធ្វើនេះគឺព្រះអង្គធ្វើវិធីសាស្ត្រមួយដ៏ល្អដេញអាយៈនឹងចេញទៅបានប៉ុន្តែមានវិធីសាស្ត្រក្រៅពីជេរយៈនឹងញាតិញោមអាត្មាឃើញគេជេរណាស់អស់ហើយជេរនឹងវាពិបាកពីណាញាតិញោមជេរនឹងបាក់យើងហើយវាបង្កើនអាកំហឹងហ្នឹងកាន់តែច្រើនទៅអាត្មាមិនស្រែកលើញាតិញោមទេញាតិញោមទៅផ្លូវណាផ្លូវហ្នឹងហើយអាត្មាគាត់ថាអញ្ចឹងអរគុណច្រើនមិនដឹងកណាណាសូមអរគុណរឿងមួយណាមួយហ្នឹងណាបន្តសំណួរទៀតណានៅយើងនៅមានពេលប្រហែល9នាទីទៀតណាអរគុណ MC ចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាដោយសារកម្មវិធីយើងបានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពដើម្បីបិទកម្មវិធីប៉ុន្តែមុននឹងបិទយើងមានពិធីផ្ទេរសូមចម្រើនពរជម្រាបថាសន្និសីទព្រះពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិនេះផ្ដើមឡើងក្នុងប្រទេសនៅក្នុងអាស៊ាន
អាស៊ានមាន10ប្រទេសហ្នឹងណាបងអញ្ចឹង2014ធ្វើនៅប្រទេសថៃ2015ធ្វើនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ី2016នៅណាញោម2016នៅណានៅប្រទេសកម្ពុជាច្បាស់អញ្ចឹងណាបង2016នៅប្រទេសកម្ពុជា2017នៅប្រទេសភូមាទៅទាំងអស់គ្នាញោមនិយាយថាទៅណាទីអត់ទៅចោះឈ្មោះជាមួយព្រះអង្គហាក់សៀងហៃទៅទាំងអស់គ្នាហ្មងឲ្យភូមាភ័យរកថាគេដាក់ប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងយើងនឹងអាចទៅចូលរួមបានដោយខាងម៉ាឡេគេមកទាំងយន្តហោះគេចេញសម្បត្តិខ្លួនគេណាញោមព្រោះមិនមែនមកបរទេសតាំងពីអឺរ៉ុបអីគេមកនេះថ្ងៃនេះគេចេញសម្បត្តិយន្តហោះខ្លួនគេណាយើងគ្រាន់តែជួយស្នាក់នៅគេទេណាមិនចំណាយអស់ប្រមាណទេប៉ុន្តែបើយើងទៅគេវិញឧទាហរណ៍អាត្មាហ្នឹងគឺត្រូវគេចំណាយឲ្យយើងប៉ុន្តែបើគេមកគេថាឲ្យតែគុណធ្វើចុះគេចាញ់យន្តហោះខ្លួនគេប៉ុន្តែការស្នាក់នៅការហូបចុករយៈពេលមួយអាទិត្យនេះនៅលើអាត្មាបងអញ្ចឹងគឺដើម្បីមុននឹងបញ្ចប់សូម I would like to invite Dr. Thavivat to make a very short conclusion because of the internal and external threats that I have already mentioned in my presentation. In the year 2014, on the eve of the AEC, the World Buddhist University initiated this program, Buddhist Harmony in AEC, so that Buddhists in these 10 ASEAN countries to come together in today's contemporary situation. We need to get together so that Buddhism in Southeast Asia will become strengthened, so that we can be in a better position to cope with the external threats from other faiths. In the year 2014, we hold the first AEC Buddhist conference in Thailand at Pattaya. And last year, the year 2015, we also hold the AEC Buddhist conference in Penang, Malaysia. And this year, in Cambodia, as you witness it. And from the beginning, we have not so many participants, but in Malaysia, we get bigger, and here we get bigger. So it's like a snowball, it's rolling on. And next year, Myanmar will host the next AEC Buddhist conference. I hope you could make it, and I hope that in Myanmar, we can see even a bigger snowball. Thank you. អរគុណដុកទ័រតាវិវត្តព្រោះឲ្យបន្តទៅសូមស្វាគមន៍ជាមួយនឹងម្ចាស់ផ្ទះថ្មីប្រទេសភូមាឡើងបដិញ្ញាចិត្តថាតើនឹងរៀបចំកិច្ចប្រជុំនេះដោយរបៀបណាឆ្នាំទៅអាត្មាកំសត់ណាញោមទៅតែ2អង្គខ្មែរហើយគេហៅអាត្មាឡើងមកលើវេទិកាអញ្ចឹងណាហើយញាតិញោមឡើងរាប់រយនាក់ហើយដើម្បីឲ្យទទួលធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះកំសត់ណាញោមណាហើយកាលហ្នឹងយើងមិនមានអីផងដល់ឥឡូវនេះគឺកិត្តិយសធំធេងណាស់ដែលញាតិញោមបានចូលរួមឥឡូវគឺសូមឲ្យ please doctor just Dr. Kin More Chi នេះកងយឡាឌីណេនេះកងបារីឡា okay please have a few words Respected venerable monks, honorable guests, my Dhamma friends, and my Dhamma brothers and sisters. I am very glad to attend this wonderful and excellent conference. I appreciate very much the management and organizing committee of this conference. For next 2017 conference, we would like to hold as a host country. As you know, our country, Myanmar is the Korean land of pagodas. In our country, there are many monasteries, many teaching centers, and many meditation centers. There are very famous masters for teaching and meditation.
In our country, there are nearly 500,000 monks, Buddhist monks, and most of the population, 87.3% of the total population are Theravada Buddhists. For coming 2017 conference, I would like to invite warmly you all to attend the conference. I hope you all will join and participate in the coming conference. Thank you so much. See you in coming conference. វិធីផ្ទេរសិទ្ធណាញោមឥឡូវគឺជូនតង់ពុទ្ធសាសនានិងជូនតង់អាស៊ាននិងប្រទេសភូមាប៉ុណ្ណា3តង់ You can stand up please. អរគុណចាសិតI will talk something okay មុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពជាថ្មីម្ដងទៀតសូមថ្លែងអំណរគុណកណ្ណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃបំផុតដែលបានចូលរួមថ្ងៃនេះហើយសូមអភ័យទោសផងដែរញាតិញោមកណ្ណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបានដាក់លក្ខខណ្ឌយ៉ាងតឹងរឹងជាពិសេសគឺទេសំបីតែឯកឧត្តមលោកជំទាវអីយ៉ាងណាក៏ដោយប្រើពាក្យខ្លីៗថាបើឯកឧត្តមលោកជំទាវមិនអាចចូលរួមរយៈពេល1ថ្ងៃទេមិនបាច់ចូលទេព្រោះខ្លាចបាក់មុខបាក់មាត់អាត្មាណានិយាយចឹងហ្មងណាអត់បានគិតថាខ្ញុំឯកឧត្តមលោកជំទាវទេព្រោះធម្មតាយើងចូល conference អញ្ចឹងគឺថា សូមនមស្ការព្រះកណាគុណចាស់គ្រប់អង្គរានពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រាបថានៅពីខាងក្រោយខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពនេះជាទីស្នាក់ការរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិ United Nations Headquarter ហើយដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់ថាជាអង្គការមួយដែលរក្សាសន្តិភាពជូនដល់ពិភពលោកធ្វើកិច្ចការងារច្រើនទៅតាមបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗដែលបង្កើតឡើងបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមលោកលើកទី2បានបញ្ចប់ហើយសម្រាប់ខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក៏ដូចជាព្រះសង្ឃខ្មែរនិងពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរមួយចំនួននឹងចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យវិសាខបូជាដែលនឹងចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោង6 ល្ងាចនេះរហូតដល់ម៉ោង9 យប់នេះជាកិត្តិយសធំធេងមួយផងដែរដែលបានចូលរួមហើយមួយចំណែកទៀតក៏យើងមានមោទនភាពដល់ពុទ្ធសាសនាយើងដែលអង្គការសហប្រជាជាតិបានន័យថាប្រជាជាតិទាំងមូលក្នុងពិភពលោកមាន110ប្រទេសជាងនោះ100ប្រទេសជាងនោះគឺបានទទួលស្គាល់ថ្ងៃវិសាខបូជានេះជាទិវាអន្តរជាតិជាទិវាសន្តិភាពអញ្ចឹងគឺយើងប្រារព្ធទាំងអស់ទាំងប្រទេសកម្ពុជាទាំងប្រទេសផ្សេងៗដែលជាប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយដោយឡែកនៅទីស្នាក់ការធំរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនេះក៏គេបានផ្ដល់ឱកាសក្នុងការប្រារព្ធបុណ្យដ៏ពិសេសវិសាលនឹងផងដែរដូច្នេះយើងឃើញទស្សនវិជ្ជានៅស្រុកខ្មែរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមតាំងពីព្រឹករហូតដល់ពេលល្ងាចនិងវត្តខ្លះរហូតដល់ពេលយប់នឹងទៅទៀតហើយចំណែកនៅបរិយាញូយ៉កនេះគឺព្រឹកមិញមានកម្មវិធី
ធ្វើសង្ឃទានដែលប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាជាច្រើនបានមកជួបជុំគ្នានៅស្ថានទូតស្រីលង្កាហើយបានពេលចង្ហាន់ប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃបរទេសទាំងថេរវាទទាំងមហាយានក៏ច្រើនប្រទេសព្រះសង្ឃនិមន្តមកហើយនៅពេលបន្តិចទៀតនេះក៏នឹងត្រូវចូលទៅខាងក្នុងខាងក្នុងស្នាក់ការ UN ហើយនឹងរកពិធីវិសាខបូជាតែម្ដងដែលមានការចូលរួមពីអ្នកមុខអ្នកការនិងមន្ត្រីធំរបស់ UN ឆ្នាំទៅយើងមានប៉ាងគីមូនមកចូលរួមញោមឆ្នាំនេះប៉ាងគីមូនដូចគាត់ចប់ហើយចប់អាណត្តិចូលលេខាថ្មីអញ្ចឹងយើងមានអគ្គលេខាធិការថ្មីកាលពីមុនគឺញោមប៉ាងគីមូនគាត់ជាអគ្គលេខាធិការអង្គការសហជីវជាតិហើយថ្មីនេះអាត្មាអត់ស្គាល់ឈ្មោះគាត់ទេនេះអត់ចាំដែរណាអញ្ចឹងអគ្គលេខាធិការអង្គការសហជីវជាតិដែលជាស្ថាប័នកម្ពុជាក៏នឹងមានវត្តមានចូលរួមផងដែរអញ្ចឹងសូមជូនបុណ្យដល់គណៈកូនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយជាពិសេសគឺព្រះសង្ឃយើងពុទ្ធបរិស័ទយើងសូមបានជ្រះថ្លាអនុមោទនាជាមួយនឹងការប្រារព្ធវិសាខបូជាជាលក្ខណៈអន្តរជាតិដែលយើងធ្វើធំគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ដោយនៅស្រីលង្កាអីហ្នឹងក៏សង្ឃខ្មែរយើងបានទៅចូលរួមច្រើនជាស្ដេចអង្គការរបស់អាត្មាភាពនិងព្រះសង្ឃក្រុមការងារពអករបស់យើងបានទៅ3ព្រះអង្គព្រះគុណចាស់ព្រះអង្គសំសរោនគុណចាស់ព្រះអង្គរ៉ាន់សរួននិងគុណចាស់ព្រះអង្គមើលសមនព្រោះនឹងទៅខាងស្រីលង្កាហើយទៅខាងម៉ាឡេស៊ីក៏មាន3រូបដែរមានព្រះសង្ឃ2អង្គគុណចាស់ព្រះអង្គយេវណ្ណាគុណចាស់ព្រះអង្គរ៉ាត់កុម្ភៈហើយនិងពូនស្រីសូថឹងក៏នឹងក្រុមការងារនៅស្រុកខ្មែរក៏បានចូលរួមកម្មវិធីវិសាខបូជាយ៉ាងសស្រាក់ស្រាមប្រកបដោយសទ្ធាជ្រះថ្លាផងដែរដូច្នេះបុណ្យកុសលគ្រប់បែបយ៉ាងសូមលើកប្រគេនគណៈគុណចាស់គ្រប់អង្គចរន្តពួរជូនដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានសុខបានចម្រើនទាំងអស់គ្នាហើយសូមឲ្យមានពធក្នុងបេះដូងគ្រប់អង្គគ្រប់គ្នាជាពិសេសគឺឲ្យមានបដិបត្តិបូជាណាព្រោះកុំឲ្យបានត្រឹមតែយើងចេះចាំធម៌ដឹងថាធម៌ល្អប៉ុន្តែមិនបានគោរពបដិបត្តិហើយមានមេត្តាធម៌គ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងគឺសុខសន្តិភាពក៏មិនអាចប្រកបមានដល់យើងផងដែរដូច្នេះទិវាវិសាខបូជានេះជាសារព្រោះជាសារបញ្ជូនទៅកាន់ពិភពលោកទាំងមូលថាសូមឲ្យយើងមានមេត្តាធម៌ស្រឡាញ់គ្នាហើយសូមឲ្យពិភពលោកប្រកបដោយសុខសន្តិភាពព្រោះអញ្ចឹងសូមចម្រើនពរពីទីស្នាក់ការ UN ក្នុងការសហជីវជាតិតែប៉ុណ្ណេះសិនហើយនឹងចាំជួបញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក្នុងពេលប្រជុំបន្តទៀតព្រោះសូមអរគុណព្រោះតិចខ្លាំងណាស់នៅស្រុកគេនេះព្រោះណាសូមមាសការប៉ុស្តិ៍គណៈកូនចាស់ចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពធម្មសេនាហសង្ហៃពីមុខបកងពីមុខទីស្នាក់ការរបស់អង្គការសហជីវជាតិផ្លូវច្រកចូលទៅឥឡូវនេះទិដ្ឋភាពពុទ្ធបរិស័ទពីបណ្ដាប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាលើពិភពលោកមិនដឹងថាប្រមាណប្រទេសទេបានចូលរួមគឺច្រើនមែនទែនដែលយើងនឹងប្រពទាំងអស់គ្នាព្រោះនៅទីស្នាក់ការធំរបស់អង្គការសហជីវជាតិគឺវិសាខបូជាពុទ្ធសករាជ2560ឈានចូល2561ដូច្នេះជាទិវាដ៏វិសេសវិសាលប្រកបទៅដោយនក្ខត្តរៈអភិលក្ខតសម័យដែលពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ជាតិសាសន៍ប្រពនៅវិសាខបូជារំលឹកដល់គុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់បានប្រសូតព្រះអង្គត្រាស់ដឹងព្រះអង្គបរិនិព្វានព្រឹត្តិការណ៍3នោះសំខាន់បំផុតដែលបានបន្សល់ទុកជាទីនឹករលឹកដល់ពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ទីកន្លែងអាស្រ័យដោយព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូច្នេះហើយគឺថាមនុស្សទាំងអស់ដែលជាអ្នកយល់នៅព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គគឺតែងតែមាននៅទឹកចិត្តកតញ្ញូតាធម៌ព្រមជាមួយនឹងសេចក្តីនឹករលឹកនិងមួយទៀតក៏ជាការជួបជុំគ្នាក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនៅអំពើល្អបុណ្យកុសលឲ្យមនុស្សទាំងអស់គ្នារស់នៅក្នុងសង្គមប្រកបដោយសុភមង្គលរស់នៅប្រកបដោយមេត្តាធម៌និងជាសារមួយទៅកាន់ពិភពលោកទាំងអស់ឲ្យមាននៅមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាដែលជាព្រហ្មវិហារធម៌ដ៏ប្រសើរក្នុងការគ្រប់គ្រងមនុស្សលោកទូទៅទាំងអស់ប្រកបដោយសុខសន្តិភាពដែលសង្គមបច្ចុប្បន្នគឺថាមនុស្ស
សម្បូរទៅដោយកិលេសតណ្ហាលោភៈទោសៈមោហៈច្រើនដូច្នេះគឺពុទ្ធសាសនាគួរតែមិនគួរទេគឺថាត្រូវតែតែម្ដងដើរតួនាទីសំខាន់ក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនៅពុទ្ធវចនៈរបស់ព្រះអង្គហើយក៏ដូចជាព្រះធម៌ដែលជាពន្លឺនៃបញ្ញាពន្លឺនៃសន្តិភាពទៅដល់ពិភពលោកដែលស្ថាប័នកម្ពុជាទទួលស្គាល់ពុទ្ធសាសនាជាសាសនាសន្តិភាពជាសាសនានៃបញ្ញាដូច្នេះព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងពុទ្ធសករាជ2561នេះជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏វិសេសវិសាលដែលមានព្រះសង្ឃខ្មែរនិមន្តចូលរួមបានច្រើនព្រះអង្គហើយអ្នកមុខអ្នកការនិងប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាជាច្រើនប្រទេសទាំងអស់លើពិភពលោកបានមកជួបជុំគ្នាដែលប្រារព្ធជារៀងរាល់ឆ្នាំនៅស្នាក់ការធំរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនេះតែម្ដងនៅទីក្រុងញូវយ៉កបូរីញូវយ៉កសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជ្រះថ្លាអនុមោទនាជាមួយនឹងការប្រារព្ធវិសាខបូជាអន្តរជាតិដែលមិនងាយទេមិនងាយទេដែលមានព្រះសង្ឃខ្មែរយើងបាននិមន្តនឹងចូលរួមក្នុងការប្រារព្ធពិធីវិសាខបូជានេះសូមជូនបុណ្យកុសលបានសុខចម្រើនគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពធម្មសេនាហសិង្ហហើយសូមនមស្ការលាចម្រើនពរលាទីស្នាក់ការធំរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនៅបូរីញូវយ៉កថ្ងៃទី10ខែឧសភាពុទ្ធសករាជ2561ជាកិត្តិយសខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក៏ដូចជាព្រះអង្គគ្រូនិងព្រះសង្ឃដទៃផ្សេងទៀតនឹងចូលរួមកិច្ចប្រជុំវិសាខបូជានៅពេលបន្តិចទៀតនេះឥឡូវនេះសូមគណៈកូនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជួបនឹងព្រះអង្គគ្រូបណ្ឌិតរដ្ឋយ៉នសេងទៀតព្រះអង្គជានិស្សិតហើយជាព្រះសង្ឃខ្មែរដែលកំពុងសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតរដ្ឋនៅសាកលវិទ្យាល័យ Harvard នៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះដែលនឹងបញ្ចប់នៅខែ12ខាងមុខនេះហើយព្រះអង្គគ្រូក៏និមន្តចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំក៏ដូចជាប្រពៃវិសាខកម្ពុជានេះផងដែរចង់ដឹងពីទឹកបតីរបស់ព្រះអង្គគ្រូក្នុងការចូលរួមវិសាខកម្ពុជានេះតើមានទឹកបតីយ៉ាងម៉េចដែរហើយនឹងមានការបដិបដាមជាសារសម្រាប់ព្រះសង្ឃខ្មែរក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទយុវជនយើងក្នុងការដែលយើងប្រពៃវិសាខកម្ពុជានេះយ៉ាងម៉េចទៅដែរគណៈសូមនមស្ការលោកគ្រូណាសូមកាត់ថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈគោលណាមចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាពិសេសថ្វាយបង្គំព្រះអង្គប្រធានពួកអកហាក់សៀងហៃដែលបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំប្រគុណអាត្មាភាពបានចូលរួមសារបន្តិចបន្តួចនៅក្នុងថ្ងៃរូបបុណ្យវិសាខកម្ពុជានៅទីស្នាក់ការកណ្ដាលនៃបូរីញូវយ៉កនៃប្រមាណជា30នាទីទៀតនេះនឹងប្រទេសដែលជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនានៅអង្គការសហប្រជាជាតិនឹងចូលរួមប្រពខួបវិសាខកម្ពុជាដើម្បីឧទ្ទិសចំពោះការប្រសូតការត្រាស់ដឹងនិងការបរិនិព្វានរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ប៉ុន្តែខួបនៃការប្រពវិសាខកម្ពុជានៅអង្គការសហប្រជាជាតិនេះគឺគេចាប់ផ្ដើមធ្វើតាំងពីថ្ងៃដែលអង្គការសហប្រជាជាតិទទួលស្គាល់វិសាខកម្ពុជាថាជាថ្ងៃឈប់សម្រាកជាថ្ងៃដ៏ពិសិដ្ឋរបស់អង្គការយៈមួយនេះគឺនៅថ្ងៃ15ខែធ្នូឆ្នាំ1999ហើយចាប់តាំងពីថ្ងៃទី15ខែធ្នូនឹងមកវិសាខហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមធ្វើរហូតមកឆ្នាំនេះគឺប្រទេសស្រីលង្កាគេជាអ្នកទទួលដឹកមុខធ្វើទទួលខុសត្រូវក្នុងការធ្វើហើយដោយសហការជាមួយនឹងប្រទេសដទៃទៀតនៅនោះមានខ្មែរយើងមួយទាំងផងដែរហើយព្រឹកមិញក៏មានការទីក្រុងញូវយ៉កក៏បានទទួលស្គាល់វិសាខថ្ងៃ10ធ្នូថ្ងៃ10ឧសភាគឺជាថ្ងៃឈប់សម្រាកគេចាត់ទុកជាថ្ងៃវិសាខកម្ពុជារបស់ទីក្រុងបូរីញូវយ៉កដែរណានេះជាដំណឹងមួយល្អដែរហើយថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងធ្វើនៅក្នុងសាលប្រជុំធំហើយអ្វីដែលយើងអាចរៀនសូត្រពីប្រទេសដែលជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចយើងផងដែរជាពិសេសគឺទូលប្រគេនដល់សាមណនិស្សិតព្រះសង្ឃបកណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គថាចំណេះដឹងនៅតែជាអាវុធមួយដ៏មុតស្រួចដ៏មានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់ការកសាងជាតិការកសាងសហគមន៍ការកសាងជាបុគ្គលក្តី
និយាយឲ្យខ្លីមែនទែនសូម្បីតែការអប់រំចិត្តដែលជារបស់ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងនឹងក៏ត្រូវការបញ្ញាត្រូវការសមាធិនិងត្រូវការអប់រំសិលរក្សាសិលសមាធិនិងបញ្ញានេះគឺសំខាន់ណាស់សម្រាប់កិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃការអប់រំចិត្តរបស់បុគ្គលម្នាក់ជាពិសេសដើម្បីនឹងអាចជួយខ្លួនយើងបានជួយសហគមន៍យើងបានជួយប្រទេសជាតិបានលុះត្រាតែយើងមានបញ្ញាខ្លួនឯងសិនស្វែងយល់คลายខ្លួនទៅជាអ្នកចេះដឹងខុសដឹងត្រូវសិនទើបយើងអាចធ្វើបានម្យ៉ាងវិញទៀតវិសាខកម្ពុជាបានคลายទៅជានិមិត្តរូបនៃសន្តិភាពហើយដែលជាការមកដល់នៃការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់នៅថ្ងៃហ្នឹងគេចាត់ទុកថ្ងៃហ្នឹងគឺជាការដែលពិភពលោកមានភ័ព្វព្រេងវាសនាដ៏មែនទែនដែលព្រះអរិយបុគ្គលមួយរូបព្រះនាមព្រះសម្ណៈគោតមព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងមានន័យថាបានយល់អំពីច្បាប់នៃធម្មជាតិថាធ្វើដូចម្ដេចដែលនឹងបានសេចក្តីសុខធ្វើដូចម៉េចនឹងនាំសង្គមឲ្យជួបនៅវិបត្តិដោយមុនការបរិនិព្វានរបស់ព្រះអង្គបានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាបុគ្គលគ្រប់រូបគួរណាស់តែកុំប្រមាថមានន័យថាកុំធ្វើប្រហែសកុំធូររលុងចំពោះការធ្វើសេចក្តីល្អការព្យាយាមនេះជាសារមួយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ផ្ដាំមុនព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅហើយអ្វីដែលសំខាន់សម្រាប់សង្គមខ្មែរយើងគឺសាមគ្គីធម៌គឺជាមរតកដ៏អស្ចារ្យដ៏ពិសិដ្ឋដែលព្រះពុទ្ធសាសនាផ្ដល់ឲ្យយើងដូនតាយើងហើយវប្បធម៌យើងជាពិសេសសង្គមខ្មែរយើងទាំងមូលនឹងអាចកសាងប្រទេសជាតិបានអាចធ្វើឲ្យប្រទេសយើងរុងរឿងបានធ្វើឲ្យពលរដ្ឋយើងមានសម្បូរសប្បាយបានគឺសាមគ្គីធម៌នេះជាសារៈសំខាន់ជាសារជាមាគ៌ាដែលមិនអាចអត់បាននេះគឺយើងត្រូវតែរៀនអំពីអ្វីដែលយើងកំពុងតែកាន់ព្រោះក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គបានត្រាស់សម្ដែងហើយថាការដែលមានសាមគ្គីធម៌នេះគឺជាហេតុនាំមកនៅការរីកចម្រើនគណាអរគុណអង្គគ្រូសង្កេតឃើញថានៅស្រុកខ្មែរយើងការចូលរួមរបស់ពុទ្ធបរិស័ទជាទូទៅបានចូលរួមហើយប៉ុន្តែដោយឡែកសម្រាប់យុវជនរបស់យើងមួយចំនួនហាក់បីដូចជានៅមិនទាន់បានយល់ច្បាស់ហើយការចូលរួមក៏លក្ខណៈដែលចូលរួមតាមគ្នានៅឡើយថាតើយើងគួរផ្ដល់សារសម្រាប់យុវជនជាពុទ្ធបរិស័ទរបស់យើងយ៉ាងម៉េចឲ្យតម្លៃទៅលើបុណ្យជាតិរបស់យើងព្រោះវិសាខបូជានេះក៏ជាបុណ្យជាតិមួយផងដែរហើយក្នុងនាមជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងថាតើគ្រូមានអនុសាសន៍ឬក៏ផ្ដែផ្ដាំអីយ៉ាងម៉េចវិសាខបូជានេះមិនសម្រាប់ខ្មែរយើងមិនមែនត្រឹមតែជាបុណ្យនៅក្នុងសាសនាទេវាជាមរតកដូនតាវាជាពលឹងជាតិផងវាជាអត្តសញ្ញាណរបស់ខ្មែរយើងផងអញ្ចឹងទេយុវជនយើងដើម្បីរក្សានៅអត្តសញ្ញាណជាតិខ្មែរបានហ្នឹងគឺត្រូវនាំគ្នាផុសផុលចូលរួមកសាងហើយប្រពខួបព្រោះបុណ្យទាំងអស់ហ្នឹងសេចក្តីល្អទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនចាំបាច់តែសបាយរំរែកបានឈ្មោះថាការធ្វើបុណ្យនឹងសបាយទេមែនទេក្នុងន័យនេះដូចគេប្រពដូចព្រឹកមិញអីចឹងដូចនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអីគេធ្វើក្នុងន័យស្ងាត់តែបង្កប់ទៅដោយអត្តន័យដូចជាយុវជនគេអីទាំងអស់ហ្នឹងភាគច្រើនគេមកចូលរួមនៅក្នុងវត្តអារាមខ្ញុំមិនដែរនិយាយអំពីរឿងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានៃលោកខាងលិចពួកអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាអឺរ៉ុបគាត់មកចូលរួមហើយខ្ញុំកណាប្រហែលថ្ងៃមុននេះទៅទេសនានៅសាកលវិទ្យាល័យ TUF គឺពួកក្មេងៗដែលជាជនជាតិអាមេរិកក្តីទាំងអស់ដែលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យ TUF ហ្នឹងគេកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយគេប្រពខួបគ្នាគេតែម្ដងមានសមាធិមានស្ដាប់ធម្មទេសនាធម្មសាកឆាខ្លីៗហើយនេះជាមរតកប៉ុន្តែពេលខ្លះទៀតយើងភ្លេចថាអ្វីជារបស់យើងកាលណាយើងចាប់ផ្ដើមលេងស្គាល់ឈ្មោះខ្លួនឯងលេងស្គាល់វងតកូលខ្លួនឯងលេងស្គាល់ពួរសម្បុរខ្លួនឯងហើយអានឹងតើឲ្យអ្នកដទៃស្គាល់យើងដូចម្ដេចបានហើយរបស់អស់ទាំងនេះដូចជានៅលោកខាងលិចនេះបុណ្យវិសាខនេះគេចាត់ទុកជាបុណ្យសំខាន់មែនទែនព្រោះជាទិវាឬក៏ជាថ្ងៃដែលពិភពលោកបានទទួលនូវមរតកដ៏អស្ចារ្យគឺព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ណាអញ្ចឹងសម្រាប់យុវជនយើងមិនគួរតែគិតទេត្រូវតែគិតថានេះជាមរតករបស់ដូនតាយើងដែលត្រូវថែរក្សា
ពីព្រោះជារបស់យើងណាជារបស់យើងហើយដែលឡែកបុណ្យខ្មែរយើងភាគច្រើនមិនសូវជាសបាយហឹកអធឹកដូចជាបុណ្យមួយចំនួនទេណាដូចជាបុណ្យមួយចំនួនទេគឺតែងតែប្រពទៅតាមបែបប្រពៃណីរបស់យើងបង្កប់ទៅដោយអត្តន័យណាកន្លងមកណាហ្នឹងគឺសារខ្ញុំគណៈប្រគេនថាចង់ចម្រើនពរថាអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងអាចរក្សាទុកបានលុះត្រាតែយើងស្រឡាញ់លុះត្រាតែយើងយល់អត្តន័យឲ្យបុណ្យវិសាខនេះអត់មានពិបាកអីយល់ទេវាអត់មានន័យអីជ្រៅទៅពិបាកសិក្សាស្រាវជ្រាវរាប់សិបខែអីបានយល់បានទេអត់ទេយើងអានតែមួយទំព័រហើយឥឡូវងាយទៀតប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយងាយណាយើងអានតែមួយទំព័រយល់អ្វីទាំងអស់គឺប្រពខួបថ្ងៃត្រាស់ប្រសូតត្រាស់ដឹងនិងបរិនិព្វានគឺមានន័យថាព្រះអង្គសុគតយើងចូលបរិនិព្វានហ្នឹងគឺមានន័យថាព្រះអង្គរលត់ខណ្ឌមានន័យថាសុគតគេប្រពខួប3ហ្នឹងណាហើយឥឡូវសំបីត UN ហើយសំបីតបូរីញូវយ៉កគេប្រកាសទទួលស្គាល់ថាថ្ងៃហ្នឹងជាថ្ងៃឈប់សម្រាករបស់គេដែរណាអញ្ចឹងគេចាត់ទុករឿងនេះជារឿងសំខាន់របស់គេណាណាអរគុណព្រះអង្គគ្រូចុងក្រោយព្រះអង្គគ្រូមានជាសារអីខ្លីដើម្បីចែកជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងខ្មែរនិងបរទេសសូមអង់គ្លេសមកបន្តិចហើយនិងខ្មែរចុងក្រោយបន្តិចណាកណាហើយសូមជាចុងក្រោយនេះសូមថ្វាយពពប្រគេនពរប្រគុណនាមចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមជាពិសេសសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរយើងរក្សានូវសាមគ្គីធម៌ដើម្បីសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរបស់សង្គមយើង and I would like to wish all the Buddhists around the world long life and prosperity Thank you របស់អរគុណអង្គគ្រូសូមចម្រើនពរជម្រាបញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទថាព្រះអង្គគ្រូយន្តសញ្ញិតព្រះអង្គក៏ជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនៅក្នុងអង្គការពុទ្ធសាសនាដើម្បីការអប់រំនៃកម្ពុជាផងដែរហើយព្រះអង្គក៏ជាមន្ត្រីសង្ឃជាន់ខ្ពស់ក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះអង្គគ្រូមានចំណេះវិជ្ជាគង់ខ្ពស់សិក្សារៀនសូត្រផ្នែកពុទ្ធសាសនាដូច្នេះសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជ្រះថ្លាអនុមោទនាក្នុងការប្រពៃវិសាខកម្ពុជានិងចែកជូនជាធម្មទាននៅពេលនេះសូមទស្សនវិជ្ជានេះគឺនៅទីស្នាក់ការអង្គការសហប្រជាជាតិបងពងតែប្រពៃវិសាខកម្ពុជាមានប្រទេសជាច្រើនដែលចូលរួមបានជ្រះថ្លាអស់នេះបងឥឡូវនេះតាមតំណាងប្រទេសផ្សេងៗឡើងចំណាប់អារម្មណ៍ទៅសាបុជាខ្ញុំទស្សនា Ladies and gentlemen, it gives us great pleasure to be a part of the celebration of the International Day of Vesak here at the United Nations. Permanent representatives of Sri Lanka and Thailand deserve our special commendation for their efforts in coordinating this year's events. The teachings of Lord Buddha is universal in its appeal and stands the test of time. Buddhism can be a source of enlightenment, morality and learning and bring an end to discrimination, hatred, fratricidal conflicts and violent extremism. Historical records show that Buddhism, which spread from the Indian subcontinent, flourished in the present-day Bangladesh as early as the 3rd century BC, had profound influence on our social, cultural and intellectual mosaic. We are humbled by the fact that the largest Buddhist monastery or Bihara on the south of the Himalayas was located in the northern part of Bangladesh in Paharpur. Other notable Buddhist monasteries include the Mahastangar and Salvana Vihara. Bangladesh's abiding commitment to maintenance of global peace is demonstrated in our propagation of a culture of peace at the United Nations for fulfilling its notion of sustaining peace, which is so essential for sustainable development. Today's Bangladesh is a good example. ក្រាបនមស្ការព្រះគណៈកូនចាស់គ្រប់អង្គរានពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពធម្មសេនាហៈសៀងហៃនិមន្តចូលរួមកិច្ចប្រជុំហើយនឹងការប្រពៃវិសាខកម្ពុជាអន្តរជាតិនៅបូរីញូវយ៉កទីស្នាក់ការអង្គការសហប្រជាជាតិ
ថ្ងៃនេះថ្ងៃទី10ខែឧសភាពុទ្ធសករាជ2560ឈានចូល2561ថ្ងៃនេះផងដែរគឺព្រះសង្ឃអន្តរជាតិព្រះសង្ឃខ្មែរយើងក៏ដូចជាព្រះសង្ឃប្រទេសដទៃផ្សេងទៀតបានទទួលការនិមន្តពីឯកអរិយទូតប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាជាច្រើនមកទទួលចង្ហាន់នៅទូតស្រីលង្កាប្រចាំនៅ UN ហើយជាកិត្តិយសផងដែរគឺយើងបានទទួលការទទួលស្គាល់ពីខាងសាលាហៅថាសាលាក្រុងបូរីញូយ៉កគេទទួលស្គាល់វិសាខបូជារបស់យើងតាមពិតវិសាខបូជានេះទទួលស្គាល់ដោយអង្គការ UN ហើយប៉ុន្តែសម្រាប់ទីកន្លែងមួយគឺថាសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងទាល់តែ city របស់គេទទួលស្គាល់ផងដែរឥឡូវនេះសូមជួបជាមួយនឹងគុណចាស់ព្រះអង្គកាគី What's your name again please នាការកាគីគុណជាជនជាតិជប៉ុនហើយជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាសង្ឃនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះអញ្ចឹង excuse me I'm Venerable Hak Seng-hai from Cambodia I'm a executive director of Buddhism for Education of Cambodia I joined this international Vesak Day and very happy to talk to you and it is very great honor that we receive a certificate of proclamation from the office of the New York City. So, what's your idea and what's your concept that we have this one? First of all, so far, Buddhists in New York or United States in general, Buddhism are not recognized that much, and so we try to make efforts to bring the Buddhist voice. Recently, New York City recognized holiday of Islamic holiday and then Chinese New Year, but still, we do have a Buddhist here too, and very from the different countries. So we try to make city be aware. We do have a Buddhist here a lot, and then especially like a Buddha's Day, that's Vesak, should be recognized by this kind of city, international city, and then Buddhism has all over the world too. And so this is one of the efforts that we try to contact state or city to make them make some proclamation or what do you call statement. And so this is one of the results of that. And hopefully this will encourage the state and then the New York City recognize the Vesak, and so which means Buddha's wisdom, compassion, or life, and all those peaceful manners it should be shared, and then that should benefit the people in this country too. And so this is nice that at least they are able to send us the proclamation. Next time maybe Mayor himself should come too. Thank you very much, Bante. Would you please tell us what the reason that they can give us this proclamation? Well, simply, Buddhist has been here, and like a Buddhist council itself with 30 years, we try to help the cities together, and many different occasions we are together, different with different religious organizations, and we try to bring the Buddhist voice, and so I think that's one of the reasons that the city recognized already some of the people, whether we don't get the vote yet for in terms of the school holiday itself, but gradually or one by one we just make them recognize. And actually last year President Obama wrote short but yet recognized the Vesak, which we did last year too. We try to make some efforts to that, and so more the people realize, there's a Vesak in May, and then why people don't recognize the Buddhist holiday, they should, right? So that's one of the way that so we can always bring, and then if we have an intention to do it, then we should be able to do it someday. Thank you very much. And the last question, on behalf of for you as a president of Buddhist Council in New York, so what the Buddhist role for the monks should do to propagate the Buddha's teaching in New York and somewhere in the world? First of all, Buddhism itself is very emphasized mind, and in this society especially, mind is something that we people are not take care of it, and then but even body too, the balance of the bodies, wholesomeness, and peace of
a lot of people are angry here in this country. Many times anger something that they have to deal with, and I'm sure the Buddhist teaching is a lot of way benefit people who have suffering from the pains in the mind and body, and at the same time anger, how we control the anger. There are many ways that Buddhism can benefit people here. And so for me, instead of spreading Buddhism is one thing, but spreading those teaching, the Dharma is something that very important, right? And then gradually, though, even like a city, this next I think 20th or something, they have a week of healthy mind, mind health, which is very interesting phenomenon. So at least slowly but steady, the idea of the Buddhism is spreading. So I'm sure that you may not see, you may not see visibly that's a Buddhist, but yet there are many Americans are Buddhists now, and they practice mindfulness. Sometimes they don't claim themselves as Buddhists, but they do practice Buddha's teaching, Dharma, meditation. Right. Yeah. So it may be a very different way of bringing the Buddhism here. Whether the way the monk food works here or not is another question. Maybe lay people oriented Buddhism could be developed here. I have no idea, but then I think we just try to do the best that we can share the truth of the Dharma, and so that bring the probably people, and then bring the maybe new tradition possibly in America. So thank you so much for. Thank you, and how about the Buddhism in Japan? The right age progress or? Well, that I'm not too sure. I live in here for over 30 years now. 30 years. So Japan part, they having changes, of course, definitely. Young Buddhist monks try to bring more young people, bring more attention to the Buddhism itself. Sometimes a little bit too much for me, but like rock music with the Buddhism. I guess you can give the message or something. 30 years, 1985 I came, so 32 years. And then New York itself is 23 years, 1994. So that's. I think so, because sometimes it's like too much to take the young people. Right, by because the other means like music, rock. How much you can maintain the the tradition, balance of the tradition and the new is always a challenging part too. So, but if you don't do anything, then you may not be able to develop anything either. so. Then maybe we try to examine the things and have more, maybe experience. We may need more experiments, like scientists do a lot of experiments. So maybe Buddhists we may need a little more wisdom to do such experiments, but then always thinking of the benefit of people, and then bringing the truth to everyone. Then that should be the most important practice that we could do. Bhante, for me, myself, I think Buddhism is the symbol of wisdom and the symbol of peace. So how about you? So for me also, Buddhism is one of the attractive part for me is a peace part, and then especially even like dialogue and so forth, respect others. So those are very, very important teaching. And instead of just benefiting myself, benefit others is also like today's dana offering. That's actually the symbolically very important aspects of the Buddhism, and bringing a peace and bringing a compassion and or bringing harmony together. Thank you very much, Professor, for your time. You're welcome. And thank you. And will be very happy and joyful to participate in this very great day, Vesak Day. Okay. And happy Vesak Day to you. Happy Vesak Day. Happy Vesak Day. Thank you so much. Everyone should say happy Vesak Day because it's the New Year of Buddhism. Oh yes, sure, definitely. Okay. Well, thank you very much. Thank you again. Thank you. I'm Venerable Hatseng Hai from Cambodia, and I have some idea concerning this topic. And like this morning, actually, we have discussed a lot on advantage and disadvantage. As I heard, most of us prefer the disadvantage. But I think if we think of the Buddha's teaching,
we can see that the property and something which can be used for the people. It is said for the foolish and for the wise man. So property, if happen to the foolish, it will harm those people. It will harm themselves. But property happen to the wise man, it will be useful. So I think it's the same way for technology in the modern era, digital era. It can be used in the right way. But sometimes we are talking negatively, so we can see a lot of negative things happen from the digital era. Yes, of course, we are not Arya. We are the worldly people. Sometimes our mind not really educated. It really affects from those things. But we are right now working on mission to propagate the Buddha's teaching and for the world peace and for the propagation of the Buddha Sasana. But do we think of our target for the people or our next generation? Our next generation will depend on young generation, the children, the youth. But right now, we can see that the youth and the children, they really attach to the modern technology. So if we really separate from those technology, we will be like isolated. That means Buddhism not really engaged with society. So as I tell you, I just have some idea like this morning, that as we are a Dhamma preacher or the propagator of Buddha Sasana, we should know all those things. And we should get involved with those technology. I don't mean we talk in disadvantage, but we can use that technology in the proper way. So, yeah, this morning, like the rector of MCU, he mentioned about the Mara devil. It really comes a lot to the brain of the young generation through the media. But the media that affect to the society. So we can use the media to propagate the Buddha's teaching. I think it is more effectively. Just like at the moment, if we don't have the media or modern technology, how can we come together? Like we are speaker or invitation, they announce in the Facebook. For me, how I know this seminar, because I see in the Facebook page of this MCU, so I write the topic, so it is selected. So I think this is this advantage. If we think of only this advantage, we will see a lot of things. So I think this one the resolution for the world and for the futures of Buddha Sasana. And as I tell you, we have to think of the target of our teaching. That is for the next generation of the Buddha Sasana. So they really interested in modern technology. So we can use all those things to get involved and to attach with them. So Buddha Sasana will be prosperity and develop. Thank you very much. Thank you, Venerable. This is a kind of the big topic of today's concern. Anybody want to share?
Honorable Ha Seng Hai from Cambodia. Actually, I have very short time, 5 minutes, and I prepare for 50 minutes to 20 minutes. So I just go roughly and get to the point. And my topic is all about the socially engaged Buddhism in Cambodia. And I think all of you have learned about Cambodia. It's next to Thailand, and we have very good history, Cambodia and Thailand and some neighboring country. So Cambodia is Theravadin Buddhist country, just like Thailand, and this is just of information like a Buddhist monk, a monastery population, and one thing, Buddhism become the state religion, in national constitution of Cambodia. I think only one in Theravadin Buddhist country. This Dr. Jonat, who is very famous in Cambodia, he have done a lot of things for Buddhism in Cambodia. Actually, he passed away and a long time ago, but his dictionary have become famous in Cambodia. And we have the civil war. In Cambodia, we have Khmer. Within 3 years, everything have been destroyed. And after the collapse of that regime, and we still have civil war, but one of monk who is a peacemaker, Venerable Kosananda, he played a very important role to have a reconciliation between the political leader. So he's kind of, peacemaker Buddhist monk, try to have Buddhism in Cambodia and bring peace to Cambodia people. I just go to my organization that I'm doing in Cambodia with the Buddhism for Education of Cambodia, BEC. We bring the Buddha's teaching to the society through education, and one thing is social welfare through humanity. So we designed 5 projects, and this first one, youth education. We have trained thousands of Cambodian youth throughout Cambodia in Buddhism, because we mainly focus on the youth, because for the old people they know Buddhism, but I think in the present moment for the youth and for the young generation not really interested in learning Buddhism, and sometimes they don't want to go to temple. So Buddhist monk, for my team always go to the village and to the school and some community to have moral training. This one, the youth project, and I think the second one is prison education. Actually, we have hundreds of prison, but my organization is based in Bat Tambong, and we have the projects to educate the prisoner. So thousands of the prisoners have been trained morally with our Buddhist monk. And the third one, that is children sponsorship. We also have the children that they cannot afford for their study, and I think you understand some situation in Cambodia. Some family really impoverished, so they could not send their children for schooling. So my organization helped them for schooling allowance and bicycle, clothing, some material for their study. And this one also interested because our Buddhist monk not only meditating and not only chanting, doing something inside the temple, but my team, go to the community and have them with even housing, you can see. So this is one project. We are with our lay people. We come together, something that we can have. Sometimes you say it might abuse the discipline of the Buddha, but I think we not really do something bad. To have them to express our compassion. We just not just like talking, teaching, compassion, loving kindness. But what we are doing, sometimes, yeah. Okay, sorry. I just go straight to the media Dhamma talk. I think this is very engaged to our main topic, because in my BEC we have television also broadcast
Buddha Dhamma, and radio, we have our own radio. It broadcasts only in Dhamma from 4 to 11, 4 a.m. to 11, and social media. I think I just want to tell you, because right now in the modern world, like Facebook Live in Cambodia is very famous. Almost everyone use Facebook, even the old people. So for me, I have a Dhamma class in English and I live. So I think this is the advantage of modern technology. You can see thousands of the learners who study with me every night from 8 to 9. So this is what the advantage of modern era, digital era. And this is PUC class. I also teach personal growth. One of the most famous university in Cambodia, Panya Sastra University, Panya like wisdom, Panya PUC, Panya Sastra University, Cambodia, and we have personal class, so the student learn directly, and also other people can learn from our class by live in Facebook as well. I think one thing I have my organization is BEC, and it is app. So I think everyone should have app, not for personal or for institution, for university, organization, association should have app. So just like my BEC, you can go to app store or Play Store. You just type BEC, so you will find out. So this is app, so you can see like information. This is speaker. So very short, quickly. So one thing I have done is promoting monastic education in Cambodia. We have hundreds of the small novels for the next generation of Buddhism. Thank you very much. Thank you. Thank you. Probably the Veramon Shanghai paper is one of the most interesting paper because it gives us a very concrete is generally regarded by Thai Buddhists. Well, so this is about me. I think, okay, well, so I think all of you know about Cambodia, and we have a history between like Mon and Khmer. So Khmer is now become our language. So like I'm from Cambodia, we say this is Khmer, yeah, the Khmer language or Khmer people. We don't say Cambodia people, we say Khmer people. So Khmer more like a brother in the history, very long time ago. So for right now, we are a Theravadin Buddhist country, and we have 50,000 Buddhist monks throughout Cambodia and monastery, so 40
4,000 next year. And the population of Cambodian people right now is 15 million, not so many people, you know. We have very small territory actually, but in ancient time we have very, very big, you know, but now become very smaller country. So the population only 15 million people. But we are very proud to say that all of Cambodian people mostly are Buddhist. So we have 95% of Cambodian practice Buddhism. And I think that is only Cambodia that it is stated that Buddhism is the state religion. I don't think in Myanmar or in Thailand that their constitution state that Buddhism belongs to the nation. But Cambodia, on chapter 3, it is stated that Buddhism belongs to the state religion. Well, one more thing, to respond to the theme that we're talking about, the Buddha education and contribution to the society, and what we are doing in Cambodia to contribute to the society. And we have a very long history between Cambodia and Myanmar as well. I think the learned or the scholar who research on Buddhism between Cambodia and Myanmar might know the Dr. Jotanyano Junat. Jotanyano Junat is, I don't think Burmese people recognize him some, because in the Buddhist Council, because it's in Mandalay, it's the 5th Buddhist Council, and in Kapae, you know Kapae, right? Kapae tila. Chào giáo pula. Có ba mà giáo pu đó mày nó. So in Kapae, that is the 6th Buddhist Council, and all the religious leaders around the world, they come to join. So one of Cambodian monk, that is Jodanyano Jonat, he is very learned in Cambodia. He got the title from this country, that is Apitaja Ratha Mahagaru Tila. Apitaja Maharatha Guru. Yeah. Nalela. But it's correct, Pandey. It's Apitaja Maharatha Guru. Yeah, correct. So we got this title from the government of Myanmar. I think it in the Buddhist 6th Buddhist Council in Kapae. So we are proud of him, and he is one of the members who compile the Tipitaka, the 3 Buddhist canon. Our Tipitaka, a very special, different from other country. Why? Because we manage this 2 page, but this is Pali and this is Khmer. There's Pali and Khmer, so it's like this. So when we read, we can look at both Pali or our language. So at that time, the member of the Sangha, led by him, by Jotanyano Jonat, he did very well job. I think it's only in Cambodia first, but other countries might do later on. And one of his achievements, and up to now, that it is recognized throughout Cambodia, that is dictionary, Khmer dictionary. How to say dictionary in Myanmar? Vale? Okay, sorry about it. So, we have only dictionary, only one dictionary. So every Khmer people that write anything, they have to refer to his dictionary. Up to now, we don't have other dictionary. So, we take only his dictionary as unique and check, the references with his achievement. So this is a great monk Cambodia that contribute to Cambodian society that I want to illustrate to you, explain. And recently, I think all of you know about Cambodia, that we come through the Khmer, Khmer, that we have very bad history within 3 years, that is very nightmare, that people have been killed and Buddhism almost destroyed. So it is 1975 to 1979.
And Buddhism and everything almost destroyed. So after the Civil War, it's finished, and there is one monk as well who play very important role to bring a peace to Cambodia. Sure, we have the government and the leader that can talk to each other, but the monk also he contributes a lot to this peace building up to now. That is the most venerable Kosananda. Kosananda, I think all of learned scholar know about him. He's a Kosananda who always walk, even because we have, after the war, they have, still the rebel, some region that cannot approach. They still have soldier, they still have weapon to fight each other, like, fighting in some area. So only him that can approach the leader of the Khmer to negotiate between the government and the leader of Khmerus. So he very good one and recognized by the United Nations, So, and his body, he's passed away already, and his body is in United States of America. Well, I want to tell you something that is about Buddhism for education of Cambodia. That is, we are we are not committee yet, but we have a good relationship with Dr. Taviwat and also Dr. Keen about my organization that we host last year in Phnom Penh, Cambodia. That is Buddhism for Education of Cambodia, BEC. So we are doing two things, which is bring something value to the society and to the Buddha Sasana. So the first one is promoting social values through education, and second one, social welfare through humanity. So how do we respond to these two things? So the first one, youth education, I think is very important, not only Cambodia, but throughout throughout the world. For the Buddhist country, for the Buddhist community, we have to think of the next generation, as Dr. Taviwat mentioned this morning, that we are now facing the threat. Facing the threat. We have the experience in Cambodia even now. In remote area, the other religion, other faith, they try their best to reach the children, the young people at the countryside, but we among sometimes stay in temple. We try to we are proud of them, of our follower, and we preach Dhamma, and many people come. But what you see, many people come really, but only the old people. The old people are coming to pay respect to the Sayadaji. Yeah, Nalela, Namale Wula, Ola, but Nale de Gong, Okay, good. So we have to think about that. Sometimes we preach Dhamma, we try to transfer what we are thinking and what we know, what is the unique of the Buddhism. But traditionally, so people just come and listen. But how about the young generation? For the futures of our Buddha Sasana, we have to think about that. So that is what I'm doing right now in Cambodia. We don't focus mainly on the old people, but we try to think of the young generation. So we approach the children, hundreds of children, thousands of children in remote areas throughout Cambodia to understand what the Buddha taught and to get some benefit. So we distribute thousands of books to the students, and we have the training. Very important section, one training, that is we talk about the sacrifice of the parent. Ape ame lode. So the children, they sometimes commit something wrong with the parent. So we try our best to explain, to the children that our parent did a lot of things, have done a lot of things for their future. But sometimes why you don't care to your mother? Why sometimes you don't listen to your parents and commit something wrong? Why? So we are, bringing the Buddha's teaching that in Sangala Sutta, they talk about the obligation and duty of the children, how to follow the appearance. So, but right now in the society, I think you understand it because you have your own children, right?
Their children sometimes don't listen to you. So why? So only Buddhist monks that play important role, that some word they effective to the people, the young people, such as in Cambodia. If you talk to the children might listen to you. But if the monk give advice even a little bit, the children they listen. So the monk try to explain, like you can see in photo, why he cry, why the student cry, because we explain about Buddhism, about their duty. They have to fill up the obligation as a children. So it's very important, and all the school right now invite us to give the lecture, to have a training. This is the first one. The project, youth project. Achen sila. Achen masibula. 5 minutes. Achen masibu. Nga minute. Nyam chi si de slide. Da achen masibu na. So prisoner, it's about, I think prisoner, you want to be a prison? You want to be in prison? I don't think you want to be a prisoner or you want to go to prison. But in Battambang we have one program that our team go to prison and to give Dhamma talk to the prisoner. Sometimes we risk our life, we risk our life. We go to the prison, we don't know that some prisoner might take us as hostage, because they want to get out. But we risk our life to bring the Dhamma to the prisoner. And it is implemented in 2012 up to 2000, even now. So 5 years already that the Buddhist monk in BEC go to the prison and give Dhamma talk like meditation. So you can just go quickly. And sponsorship children, as I told you earlier, that we have to think of the young generation. And sometimes we talk so much about what is like compassion. We have to cultivate compassion. We have to do loving kindness to the society. But what we are doing right now, sometimes we just make as word, but no action. So we are together for Buddha Sasana to bring the theory into practical way. So even my team housing for them as well, and we bring school supply, bicycle, anything that can assist them to have a schooling. Well, the poor and aging care. So this is also have for the poor, because I don't blame my country, but Cambodia, some area that we have many impoverished people. Some they go to Thailand. The children go to Thailand to earn some money, to work in Thailand. Left their parents, stay with even children, even their grandchildren. So no one take care of their parents, because the one that have the power, have the energy, they work in Thailand. So monk, my team always, go and have them even housing, even give some food for them. One thing that we have to know, sometimes we don't notice. As in Buddhism, we talk about Amisadana, right? Amisadana and Dhammadana. So when we go to the community, we can do both. Yeah, Amisadana is not really important, but Dhammadana is important. But to get Dhammadana, we have to do Amisadana. Like I'm very hungry, I'm so tired, but the monk come to me and say, oh, please listen to Dhamma, please listen to Dhamma. No, I cannot listen because I'm so hungry. So at first you have to give something to him, to give him the power, and then he can listen to the Dhamma. So what I'm doing in Cambodia, that I bring some food to them, and then I give 5 precepts to them. Please follow the 5 precepts. For you it's good life in this life, and then in the next life, in thousands of life, and then you will attain Nibbana. So this is what I'm doing. So it's a media Dhamma talk. We have a lot of work in Cambodia. That is, we have television. No, I don't have my own television, but I hire 1 hour television to give Dhamma talk. And then radio, we have our own radio in Battambang. So please visit. Kind of promotion, I'm sorry, but it is the reality. And social media. I think right now we are
like in Facebook, so you can see our all activity and I mean the event. So this is one thing that we are together to propagate the Buddha's teaching to all the world. And it is monastic education. You can see small novices. So I don't have time. So I think roughly, and then just sit in body. Along. Amya. Con long show mình. Amya. Đã machabu. Amya. One more time. Thank you. Okun. Cambodia Okun. Just sit in body. Okun. Thank you. Thank you very much, Rahula. I want to call them Pali names. I cannot correct. Ha Shanghai. My name is Ha. No, Ha Shanghai. Ha Shanghai. Yeah, Ha Shanghai. Ha Shanghai Buddhism for Education of Cambodia. He explained both two languages, Myanmar and Cambodia. So interesting, make presentation with very active. Thank you very much for your efforts and good information about Cambodia. It's time to enjoy coffee break for 30 minutes. Session will resume at 4:15 p.m. So, Yeah, just sit in body. Okun. And how are you? Are you Nicola? Sok sabai. Just sit in body. Okun. Minglaba. Okay. Yes, okay. Xua đây. Yeah. Right. How to say right? Minglaba, nah. Minglaba. Xua đây. How are you? Nicola? Sok sabai day. Alright. Sok sabai day. Nicola. Sok sabai day. Okay. Balik. Thank you, Okun. Pemasaran. Thank you. Just balik bapak. Jari sebelum mulai. Okun, thank you. Just sit balik ya. Okun, Cambodia. Okun, okay. How are you? Đây coi như là Cambodia Sok sabai teh. Minglaba Suosday. Hello. Okay. And then Suosday. Kawan juga aku. Okay. Nampak jual. Nak lah. No. Okay. Thank you. Fine. Yeah. Saya rupiah ni nampak. Yeah. Saya bah. Macam ni lah. Tanda malu. Di sini ni. Jual ni. Semua. Semua tunggu. Masih. Paling tu dia dah.
Mm.